Hey guys! Welcome back to another recipe. For the day, gagawa tayo ng sinigang na bulalo. Yung mga ingredients ay nasa description box below, so please check that out. And if you want me to do more voiceover like this, please let me know. If not, and if you hate my voice like I do, comment down below. Okay, so first step, pakuluan natin yung beef shank sa tubig. And then, tanggalin yung mga nagpo-float na scum. Add beef broth cube para malasa yung soup. Pakuluan hanggang lumambot. Kapag medyo malambot na siya, add corn. Then, hayaan mo lang din lumambot yung corn. Ang trick dito is, kung mamadaliin yung pagluto, dapat low heat lang. So, takpan mo then low heat. Sinet aside ko yung bone marrow kasi ayokong malusaw yung taba dun sa soup. Kasi hindi mo naman siya may enjoy. Kaya yon. And then, pwede ka magdagdag ng water kung kailangan. Add mo na yung sibuyas at yung kamatis. Add fish sauce, so depende sa'yo kung gaano karami. Okay, next is yung sinigang powder mix. I usually use yung may gabi, not yung sampalo. Kasi yung gabi, it turns out na malapot yung sabaw. So, yung sa sampalo is malabnaw. So, I prefer using yung gabi. Pag malapot na yung sabaw, pwede mo na lagay yung mga sili, yung pechay, at yung pechay bagyo. Then, hayaan mo lang siya mag-simmer for 2 to 3 minutes. Don't overcook kasi hindi masarap yung gulay pag overcook. So, ito na guys, ang ating bulalo sinigang. Look at that tender meat. Sana na-enjoy nyo tong video and please don't forget to like and subscribe. See you on my next. Bye!